Speriamo bene. Fanno male un po' le gambe. Lo vedono? Granne pe me. Una cosa. Bello, bravo, bravo, grande, grande. Thank you very much. Bravo. Prego, prego, prego. No, no, non lo possiamo fare il bis, devo ritornare con la lista, se no, guarda, ne hai 70. Ah, non è canzone. Bravo, sì, sì. Allora, che bella la canzone, tu sei una cosa grande. Paolo, Paolo, spostati. Un trapanisi, dopu 3 misi di safari in Africa senza putiri telefonari, finalmenti ci arrinesci a parlari cu so frati. Ehi, Pettu, comu si? Caminamu, e tu? Oh, minchia, ccà in Africa mi sentu un liuni. Dimmi na cosa, Pettu, e com'è u tempu ddocu? Pizzichigghia, e nni tia? Oh, mizzica, ccà fa un cauru di mòriri, cioè, tutta mia surata già. E dimmi n'atra cosa, Pettu, ma u gattu meu comu sta? Morsi. Morsi? E mu dici accussì? E comu ti l'ha dittu? Comu? Sai u beni chi ci vogghiu? E a colpu mi dici morsi? Mi putivi priparari prima, no? E comu ti priparavi? Mi putivi diri, chi sacciu, u gattu acchianau all'astracu, asciuddicau e cadìu. No, a giugnu, morsi. Ah, e u nonnu comu sta? Acchianau all'astracu. Allora, filastrocca di Digghiusu. Sugnu tignusu, zillusu, spizzusu, manciusu, nirvusu, fucusu, scattusu, viziusu, curiusu, sturiusu, viziusu, riccusu, riccusu, lagnusu, ruvinusu, murritiusu, numurusu, ngammarusu, scucciddusu, carpittusu, cirimumbulusu e pi fimmini fusu, di susu e di jusu. Bravo. Bravissimo, bravissimo. Bravo. Bravo, Edoardo Gelmini. Poi me li passi, prego.